إله إلا الله لا إله إلا الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد أيها الإخوة المسلمون في باب القناعة والعفاف والاكتساب قال الله تعالى وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها وقال سبحانه وتعالى للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وقال سبحانه وتعالى والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما وقال سبحانه وتعالى وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس الغني من كثرة العرض ولكن الغني غني النفس. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قد أفلح المسلم ورزق كفافا قد أفلح من أسلم ورزق كفافا. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعطاني ثم سألته فأعطاني ثم سألته فأعطاني ثم قال يا حكيم إن هذا المال خضر حلو فمن أخذه بسخاوة نفسه بورك له فيه ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه وكان كذلك يأكل وكان كالذي يأكل ولا يشبع والذي العليا خير من اليد السفلى واليد العليا خير من اليد السفلى. قال حكيم فقلت يا رسول الله والذي بعدك بالحق لا أرزق أحدا بعدك شيئا حتى أفارق الحياة. فكان أبو بكر رضي الله عنه يدعو حكيما ليعطيه عطاء فيأبى أن يقبل منه شيئا ثم إن عمر رضي الله عنه دعاه يعطيه فأبى أن يقبله فقال يا معشر المسلمين أشهدكم على حكيم أني أعرض عليه حقه الذي قسمه الله له في هذا الفعل فيأبى أن يأخذه فلم يرزق الحكيم أحدا من الناس بعد النبي صلى الله عليه وسلم حتى توفاه الله. وعن أبي بردة عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة ونحن 6 نفر بيننا بعير نعتقبه فنقبت أقدامنا ونقبت قدمي وسقطت أظفاري فكنا نلف على أرجلنا الخرق فسميت غزوة ذات الرقاع لما كان يعصب على أرجلنا لما كنا نعصب على أرجلنا الخراق. قال أبو بردة فحدث أبو موسى بهذا الحديث ثم كره ذلك وقال ما كنت أصنع بأني أذكره. قال كأنه كره أو كره أن يكون شيئا من عمله فأفشاه. وعن عمر بن تغلب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوتي بمال أو سبب فقسمه فأعطى رجالا وترك رجالا فبلغه أن الذين ترك عاتبوا فحمد الله ثم أثنى عليه ثم قال أما بعد فوالله إني لا أعطي الرجل وأدع الرجل والذي أدع أحب إلي من الذي أعطي ولكني إنما أعطي أقواما لما أرى في قلوبهم من الجزع والهلاع
يؤكد أقواما إلى ما جعل الله في قلوبهم من الغنى والخير منهم عمرو بن تغلب. قال عمرو بن تغلب: فوالله ما أحب أن لي بكلمة رسول الله صلى الله عليه وسلم حمر النعم، بل هذا هو أشد الجزع وقيل الضجر. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اليد العليا خير من اليد السفلى، وابدأ بمن تعول، وخير الصدقة ما كان على ظهره غني، ومن يستعفف يعفه الله، ومن يستغني يغنيه الله. وعن سفيان صخر بن حرب رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تلحفوا في المسألة، فوالله لا يسألني أحد منكم شيئا فتخرج له ما سألته مني شيئا وأنا له كاره فيبارك له فيه أعطيته. وعن أبي عبد الرحمن عوف بن مالك الأشجعي رضي الله عنه قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم 6 أو 8 أو 7، فقال: ألا تبايعون رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ وكنا حديث عهد ببيعة، فقلنا: قد بايعناك يا رسول الله. ثم قال: ألا تبايعون رسول الله؟ فبسطنا أيدينا وقلنا: قد بايعناك يا رسول الله، فعلى ما نبايعك؟ قال: على أن تعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، والصلوات الخمس وتطيعوا، وأسر كلمة خفية ولا تسألوا الناس شيئا. فلقد رأيت بعض أولئك النفر يسقط صوت أحدهم كما يسأل أحد أن يناول أخر قل وأستغفر الله. Hermanos y hermanas, de contentarse con lo que se tiene. Dijo Allah subhanahu wa ta'ala: no hay ninguna criatura en la tierra cuya provisión no esté a cargo de Allah. La Surah Hud. Le dijo subhanahu wa ta'ala: para los pobres aquellos que han sacrificado su vida por la causa de Allah y no pueden viajar por la tierra en busca del sustento, es solo el ignorante piensa que son ricos porque se abstienen de pedir. Los conocerás por su semblante humilde. No piden importunando a la gente. La Surah La Vaca. Y dijo subhanahu wa ta'ala: los que cuando gastan no derrochan, pero tampoco escatiman. Y entre los dos está el término medio, eso es su justa medida, el discernimiento al Corán. Y dijo subhanahu wa ta'ala: y no he criado a los genios y el hombre sino para que me adoren, no quiero de ellos provisión ni mi alimento. En la vaca, no en Dariyat, los vendavales, la sura los vendavales, Dariyat. De Abu Huraira, Allah está complacido con él, el mensajero de Allah sallallahu alaihi wasallam dijo: no es más rico el que más dinero tiene, sino el que menos necesita y se contenta con lo que tiene. Y de Abdullah ibn Amir ibn al-As, Allah está complacido con él, dijo un mensajero de Allah verdaderamente, sallallahu alaihi wasallam, verdaderamente ha triunfado quien se hizo musulmán, su provisión le ha bastado y Allah le ha contentado con lo que le ha dado. Y de Hakim ibn Hizam, Allah está complacido con él, dijo: pide al mensajero de Allah sallallahu alaihi wasallam y me dio. Después le pedí y me dio.
Otra vez le pedí y me dio. Después volví a pedir y me dio. Después me dijo, verdaderamente el dinero es como una fruta dulce y apetitoso, que lo coge con moderación obtiene la bendición en él, y quien lo coge con ambición de despertarlo no obtiene por ello la bendición, y es como lo que come, pero no se harta. Y la mano que está arriba es mejor de la que está abajo. Dijo Hakim, y le dije después, oh mensajero de Allah, juro por aquel que te ha enviado con la verdad, que no tomaré nada de nadie después de ti hasta que deje este mundo. Hasta morir. Abu Bakr, Allah está complacido con él, lo llamó, o sea, a ese señor. Lo llamó un día para darle algo, él rehusó aceptar nada. Después Omar, Allah está complacido con él, también lo llamó para darle algo y tampoco lo aceptó. Dijo Omar entonces, oh musulmanes, yo he sido testigo de que le he ofrecido lo que le pertenecía, aquello que Allah ha partido para él de ese botín, y que él ha rehusado tomarlo, o sea, Hakim. Y no hubo nadie desde entonces que tomara menos que Hakim después del profeta, hasta que murió. Y de Abu Burda, Allah está complacido con él, dijo, 6 personas salimos con el mensajero de Allah a una batalla. Teníamos un camello que montábamos por turno, de uno en uno. Se gritaron nuestros pies y mis uñas se cayeron. Así pues, procedimos a vendarnos los pies con tiras de tela. De ahí que la batalla se llamará de las vendas, por lo que hicimos de atarnos las telas a los pies. Dijo Abu Burda, que relató Abu Musa al-Hadid. Luego lamentó haberlo hecho, diciendo, no quise recordar aquello que hice, como si detestara divulgar una buena acción que hubiera hecho, buscando vanagloriarse de ella. El de Amir ibn Tabib, a veces complacido con él, dijo, le vino un dinero al mensajero de Allah, él, sallallahu alaihi wasallam, lo repartió, se lo dio a unos hombres y a otros no. Le llegó la noticia al profeta sallallahu alaihi wasallam de que aquellos a los que dejó sin repartir le recriminaban por ello. Entonces, dando alabanza a Allah y ensalzándolo, dijo, por Allah he dado unos y no he dado a otros. Aquel al que no he dado es más querido para mí que aquel al que he dado. Sin embargo, doy a aquellos en cuyos corazones hay debilidad y tristeza y que son impacientes. Relego a otros en cuyos corazones Allah ha puesto suficiencia y satisfacción, entre ellos Amrin ibn Tabib. Dijo Amrin ibn Tabib, pues por Allah que lo que dijo el mensajero de Allah sallallahu alaihi wasallam es más querido para mí que si me diera gran cantidad de dinero. وما أوحي إليك من الصلاة وما أوحي إليك من الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولا